Втора година поред, градот Ниш е домакин на меѓународната конференција и сајмот за техничка опрема во рамки на манифестацијата Денови на водата. Циркуларна економија и отпадни води е работната тема на конференцијата, а на сајмот земаат учество 30 на фирми од 10 европски земји. Ово су прилике када можете на едно месту имати велики број гостију, велики број излагача, предавача, где се може доћи до размене искуства, негде преко 10 представника држава је данас овде и ово је један од редких сајмова у области воде и канализације које може пружити такве пре свега информације. Имаћемо и панел дискусије, што значи један едукативни карактер који нам је био неопходан у претходном времену и за рад јавно-комуналних предузећа и за рад градских институција и стручних служби. Акцентот на диалогот и регионалната соработка беше ставен на делот на креирање високо обучен стручен кадар во јавните комунални предпријатија и во локалните самоуправи, како и воспоставување на блиска соработка со надлежните министерства. Трудимо се да у директном контакту са градоначелницима, са председницима општина, практично будемо на терену и тако знамо за проблеме локала. Целиот регион на Западен Балкан во однос на стандардот, BDP и развојот е значително хармонизиран, поради што во периодот што следува го очекуваат исти предизвици. Нама и овон трутку најважније да подигнемо капацитет знања, вештина, радника у локалној управи, у локалној администрацији, у локалним комуналним предузећима, да се појачају алати тог оперативног менеджмента, а то не можемо радити без помоћи Европске уније. Синтеза на сите овие приоритети во имплементацијата на така наречените меки мерки прави проектот на ГИС, регионална мрежа за јакнење на капацитетите, подржана од германската и швајцарската влада.